Tsib sau li, tsib sau li, thaum koj yog ib sau 15. Txaus koj ua no ua tiag li. Ua li, tid na cov tsev tid puas cov lawv zwm av no? Cov zwm av cov tid os. Peb lub niag Ngab Npab peb tshuaj thiab, tshuaj tim lub tsev loj tiag. Peb muaj lub thoob dawb siab los yog. Lawv cov nyob sab nraud hab. Lawv nyob tid tsim nyog tuaj koom nej ho puas laj. Thaum tias koj puab nkauj npuas koj puab cov ne. Ua tias zaum no, ua tias zaum no lawm koj dau twb nkauj npuas lawm, tau hauj lwm lauj. Tau na, tus cov nkauj npuas tseeb tiag koj yug cov npuas dawb lawm yus hnub tsuag dej. Nej thaj nej zoo nyob, nej thaj no na. Nyob kam zoo nyob ne. Kuv tias zaum 15 kuv xav tias ntshe ib niag cov tias yuav ntsia pom tej niag tshaj tsev tus niag kuv nyob nyiam ua rooj ua hav puag nraum tej ne yom. Nej xib fwb dab tsi los kiab nej ho? Xib fwb Xeev, xib fwb Xeev Nkaub ne. Xib fwb Xeev Nkaub koj yog? Xib fwb Xeev Nkaub, Xeev Nkaub puas los Xeev Nkaub nyob tom tias